Nyob zoo rau ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa cov kws nyob saum huab saum cua no yom. Kuv no ces ntawm no yog kuv qhov chaw ua hauj lwm, qhov chaw kws info hab kws luam ntawv no ces kuv lub npe hu ua Txooj no, kuv xeem Hmoob Lis. Koj yeej txais luam ntaub luam ntawv rau txhua txhua yam ntaub ntawv huv tib si koj? Kuv yeej txais rau, kuv nyob ntawm no ces kuv yeej txais rau tej nyuag ntaub ntawv, tej nyuag lev koob tsheej ho tej nyuag ntaub ntawv ees txhua yam no ces kuv yeej txais ua huv si. Tsuav yog tas mej nyob dleb nyob ze no los tsuav yog tas mej hu kuv tus npawb xov tooj rau kuv xa dlub ho xa txhua yam tuaj es kuv luam tau kuv xa tuaj txhua chaw rau ntawm mej. Ces cov niam cov txiv sawv daws na ces yog nej nyob deb es nej ho tuaj tsis tau ntawm thaj tsam no, no los nej ho tus qauv li cas no los nej ho ua, nej nyiam li cas nej ho xa rau nws, ces nws luam tau nws yuav tuaj yeem xa rov qab rau nej no na. Ho hais txog ntawm nws qhov chaw ua hauj lwm no ces raws li kuv paub no ces nws yeej ua xws li tias thiab mời los thiab cưới ntau yam yom. Ces xws li koj ua yom? Kuv xws li tej thiab cưới ne, thiab mời, thiab tân gia kws ncig tsev tshab ne, tej ko kuv ua huv si, hab tej nyuag ees them me me kuv ua huv si li. Xws li tias nej xav tau ua yam ntaub ntawv twg no los nej ho hu xov tooj rau nws. Tuaj ntawm kuv, kuv chaw nyob nyob ntawm Moos Toob ntawm no, ces Moos Toob, peb Nyab Laj hu ua Moos Toob ne, Moos Nyiav, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên. Ib qhov kuv cov dlej num ua no ces nws yog mus tsuas máy cắt đề can, txav tej nyuag txwm ntawv ne, hab mus tsuas, kuv coj peb mus saib lub máy cắt đề can ntej. Peb sawv daws mus saib lub máy ua ke na. Ces ntawm no no ces yog kuv lub máy txav ntawv. Txav ntawv no ces txav ntawv lab ne, ntawv dlaj, ntawv ntsuab, ntawv dlawb, ntawv dlaab tsi kuj muaj tas. Yog nyob ntawm rau kws koj hab kuv peb nyiam cov txwm ntawv li cas, lub no yog lub kws txav. Xav txav txwm ntawv, txav txwm ntawv Nyab Laj, txav txwm ntawv Moob, txav txwm ntawv dlaab tsi los yeej tau. Ces ntawm no lub máy cắt. Ho ntawm no lub no ces nws yog kuv lub máy in, tsis has in tseej ne, in dluab ne, in them ne, peb tej nyuag ntaub ntawv me me hab ntev vaj npam ces lub no yog lub in tawm tau tag nrho ntawm lub no. Ces kuv cov hauj lwm ces yog li no hab kws kab tswv ne, máy in dluab tej no hab lub in phone lub ntawm no. Ces kuv cov hauj lwm ces kuj yog cov no. Li no ib tsoom phooj ywg sawv daws na, yog tias nej cov phooj ywg leej twg muaj hauj lwm xws li tias in couleur ne yog ntaub ntawv koob tsheej lauj, thiab mời thiab cưới ne, ntawv caw nce tsev tshiab lauj, xws li tias nqov văn bản lauj, thaij duab ne, ua nim no los mus chụp ảnh thẻ, ces nej tuaj ntawm no tau na. Chaw nyob, nyob rau ntawm Mường Tông ib. Yog nej leej twg xav tau kev pab no los ho hu xov tooj, ces kuv mam li tso tus tswv ntawm lub chaw ua hauj lwm no xov tooj nyob rau hauv phần mô tả, nej sawv daws ho hu rau nws na. Ces ua tsaug ntau koj lub sij hawm na. Sib ntsib peb phooj ywg sawv daws na.